Prosiect traw effaith ydy Darllen Hunaniaethau. Felly, ymdrech sydd yma i gysylltu ymchwil academaidd gyda'r heriau a'r cyfleon sydd yn wynebu'r Gymraeg ym myd addysg. A felly, y bwriad heddiw ydy rhoi trosolwg i chi ar y daith hyd yn hyn, lle ydyn ni arni ar hyn o bryd, ac i ble hoffen ni fynd nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Siwan. Felly'r cwestiwn mawr wrth gwrs, beth yw Darllen Hunaniaethau? Dyna i chi eisiau gwybod ar ôl ymuno ar ddolen yma heddi. Wel, yn ei hanfod, prosiect ymgysylltu gydag athrawon Cymraeg mewn ysgolion uwchradd yw Darllen Hunaniaethau. Felly cyfle i weithio gyda chlwstwr o ysgolion cyfrwng Cymraeg, a dylen ni nodi bod yr athrawon yn dod o leoliadau ar draws Cymru. Felly, wnaethon ni alwad agored am gyfranwyr ac fe ddaeth rhyw 10 o ymarferwyr i gyd yn rhan o'r prosiect ar wahanol adegau. Felly, fel soniodd Siwan, ddechreuon ni nôl yn haf 2022, ac ers hynny, ni wedi bod yn gweithio ar wahanol gamau o'r prosiect, fel y clywch chi yn y man. Ond y prif nod oedd archwilio beth yw arwyddocâd cydraddoldeb, amrywiaeth, cynhwysiant a hunaniaeth i'r drafodaeth ar Llenyddiaeth Gymraeg a'r cwricwlwm. A gobeithio bod yr hyn i ni wedi bod yn ei wneud a'r hyn y byddwn ni'n ei wneud hefyd yn cefnogi athrawon i deimlo'n hyderus i ddefnyddio Llenyddiaeth Gymraeg mwyn sbarduno trafodaeth ar hunaniaethau yn y dosbarth. Felly, pam mynd ati i wneud hyn? Wel, oedd y ddwy ohonon ni yn teimlo yn bod ni eisiau rhannu ein hymchwil academaidd mewn ffordd ymarferol ar lawr y dosbarth, os liciwch chi. Felly, gyda chyhoeddi fframwaith cwricwlwm i Gymru, ro'n ni'n teimlo bod hynny'n cynnig cyfle amserol i ni i rannu yn hymchwil ni gydag athrawon mwyn archwilio ffyrdd ffres o ddarllen testunau llenyddol yn y dosbarth. Ac wrth gwrs, mae'r ddwy ohonon ni ar sail yn ymchwil yn frwdfrydig iawn dros rannu ffyrdd newydd o ddadansoddi ac archwilio testunau llenyddol. Ond yn benna, dwi'n meddwl, oedden ni eisiau ennyn ymateb a diddordeb ymhlith pobl ifanc bod Llenyddiaeth Gymraeg yn berthnasol, a hefyd ennyn diddordeb yn y Gymraeg fel pwnc. Felly gobeithio bod y prosiect yn gam i'r cyfeiriad hwnnw. Diolch, Siwan. Felly, sbardu'n pwysig wrth gwrs ydy'r fframwaith newydd sydd i gwricwlwm Cymru bellach ers 2020. Mae yna 6 maes dysgu yn rhan o'r fframwaith hwn, yn cwmpasu holl amrediad profiad o rifedd a thechnoleg i iechyd a lles, a llythrennedd, cyfathrebu a chreadigrwydd. Ac wedyn, i gydlynu'r meysydd yma, ceir themau trawsgwricwlaidd, a mae disgwyl i ddysgwyr ymwneud â'r themau yma ar draws bob un o'r pynciau. Ac un o'r themau allweddol hynny ydy wrth gwrs hunaniaeth. Mae'r cwricwlwm newydd yn gosod hunaniaeth wrth galon addysg yng Nghymru. A hynny mwyn meithrin ymwybyddiaeth a dealltwriaeth ymhlith dysgwyr o ystod holl nodweddion sy'n gallu diffinio hunaniaeth, gan gynnwys rhyw, rhywedd, hil, crefydd, oedran, anabledd a rhywioldeb. A'r disgwyl ydy felly bob addysgwr gan gynnwys athrawon pwnc y Gymraeg. Y disgwyl ydy bob addysgwr gynllunio eu cwricwlwm mewn modd sy'n rhoi'r cyfle i ddysgwyr ddatblygu empathi ac eraill a meithrin dealltwriaeth o bobl a gwahanol gredoau a safbwyntiau. Felly mi roedd y syniad o addysg gynhwysol, felly mae'r syniad addysg gynhwysol yn holl bwysig ar y cwricwlwm. Ac fe gafodd Rhiannon a finne ein taro'n arbennig gan y dyfyniad hwn o'r fframwaith sy'n sôn am gynhwysiant. Yw bod mae nod yr pwyslais yma ar amrywiaeth ydy sicrhau addysg gynhwysol. Mae'n bwysig, medde cwricwlwm, bod hyn yn gynhwysol ac yn tynnu ar brofiadau, safbwyntiau a threftadaeth ddiwylliannol y Gymru gyfoes. Mae bod â hyder yn eu hunaniaeth yn helpu dysgwyr i werthfawrogi'r cyfraniad gallen nhw ac eraill i'w wneud yn eu cymunedau ac i ddatblygu archwilio'u hymatebion i faterion lleol, cenedlaethol a byd-eang.
Fel soniais i, mi gydiodd yr ymadrodd yma'n arbennig hyder yn ei hunaniaeth yn syth. A Rhiannon a fi'n yn argyhoeddiedig yn sgil ein hymchwil academaidd ar theori lenyddol a llenyddiaeth i blant a phobl ifanc, fod gan lenyddiaeth yn arbennig y potensial i ddatgloi sgyrsiau pwysig ynghylch hunaniaeth, amrywiaeth, cydraddoldeb a chynhwysiant. Dangosodd ein hadolygiad cychwynnol o'r cwricwlwm tygau a safon uwch yn gyffredinol bod yna ddiffyg amrywiaeth amlwg o ran y dewis o themau a gawduron. Ac ar sgyrsiau anffurfiol gydag athrawon, oeddwn ni'n ymwybodol bod yna awydd a diddordeb i ymateb yn rhagweithiol i her y cwricwlwm mwyn ymgysylltu ag amrywiaeth yn y dosbarth llenyddol Cymraeg. Felly, oeddwn ni'n awyddus i archwilio sut y gallai meithrin dulliau newydd o ddethol testunau a dulliau mwy amrywiol o ddarllen testunau, wneud llenyddiaeth Gymraeg yn rhan fwy ystyrlon a pherthnasol o fywydau pobl ifanc Cymru. Felly, benderfynon ni mae'n nod ni fydde grymuso athrawon a'i harfogi ar wybodaeth a'r hyder i arallgyfeirio falle rhai o'r sgyrsiau ynglyn â llenyddiaeth Gymraeg sy'n digwydd ar lawr y dosbarth. Gwych. Felly, cyn mynd ati i drafod gwahanol gamer prosiect, gair bach sydyn am yr ymchwil wrth gefn. Felly, fel ych chi'n gwybod o bosib, mae'r ymchwil sydd gan y ddwy ohonon ni wrth gefn, mae hynny yn bwydo'r prosiect Darllen Hunaniaethau, fel i ni wedi sôn yn barod. Mae'r prosiect yn deillio'n diddordebau ymchwil ni a'r cyhoeddiadau academaidd sydd gynnon ni hyd yma yn ymwneud â gwahanol agweddau ar ddarllen llenyddiaeth Gymraeg. Felly o'n rhan fy hun, yn y gyfrol gyntaf sydd gen i ar Menna Elfyn, un o'r pethau o'n i'n ceisio wneud oedd archwilio gwahanol ffyrdd o ddarllen, a thynnu yn benodol ar theori ymateb y darllenydd, fel ffordd o ddangos bod darllen yn broses sy'n digwydd ac yn newid dros amser, yn ddibynnol ar llawer o ffactorau gwahanol, yn darllen blaenoron ni, ein profiadau ni, a'n hamgylchiadau ni. Ac yn y gyfrol honno, ges i gyfle i archwilio hunaniaeth fel cysyniad sy'n hynifol, ac yn ystyried pethau fel rhywedd fel un ffactor o blith nifer o rai eraill, sydd mewn cydberthynas o hyd ag agweddau eraill o hunaniaeth y bardd. Felly ni'n tynnu chydig ar y wybodaeth sydd yn y gyfrol honno. Hefyd wedyn, yn y gyfrol sydd gen i ar waith Mihangel Morgan, y gyfrol y dychymyg ôl fodern, ymhlith bethau eraill, un agwedd dwi'n edrych arni'n benodol yn y gyfrol honno, yw sut mae Mihangel Morgan fel awdur sy'n hoyw yn mynd ati i herio ystrydebau ynghylch rhywedd a rhywioldeb yn ei waith. Ac unwaith eto, o'n i'n edrych ar ddulliau newydd o ddarllen y gwaith, ac yn edrych yn benodol ar y ffordd mae'n herio heteronormadedd yn ei waith. Felly, o'n rhannu, rhyw dynnu ar yr ymchwil yna oedd gen i mewn golwg wrth fynd ati i ymchwilio gyda Siwan. Ges Siwan o'n sôn chydig bach am ei hymchwil hi. Diolch yn fawr, Rhiannon. Felly mae'n ddiddordeb penna i mewn llenyddiaeth i blant a phobl ifanc. Yn arbennig sut mae syniadau diwylliannol a chymdeithasol ynglyn â plentyndod, rhywedd a chenedligrwydd yn siopio y ffordd mae testunau ar gyfer darllenwyr ifanc yn cael eu creu. Dwi wedi edrych ar y pynciau hyn mewn cyd-destunau hanesyddol a chyfoes o gylchgronau plant emwadol y 4edd ganrif ar 15 i lyfrau llun a stori ar themau LHDC+ ar gyfer ymchwil yn fwy diweddar. Ac mae'r ymwneud gyda darllenwyr ifanc hefyd wedi bod yn rhan o fy ymchwil hyd yn hyn. Ac mae'r potensial sydd yn arbennig i lenyddiaeth pobl ifanc, i ffuglen oedolion ifanc, YA fiction, yn rhywbeth dwi'n archwilio ar hyn o bryd, mwyn archwilio sut mae modd i'r math yma o nofelau annog empathi a dealltwriaeth o hunaniaethau amrywiol, a hynny o fewn cyd-destun croestoriadol. Felly mi roedd y prosiect Darllen Hunaniaethau yma yn gyfle felly i ni'n dwy archwilio meysydd ganddo ni'n gyffredin o safbwynt ein hymchwil a'n diddordebau a'i gosod nhw yng nghyd-destun addysg y Gymraeg a llenyddiaeth yn arbennig. Felly,
Cam cyntaf oedd dechrau arni a creu arolwg llenyddol o weithio yn ymwneud ag addysgeg a hunaniaeth. Felly beth mae darllen hunaniaethau a llenyddiaeth yn ei olygu yn y maes yn rhyngwladol. A mae'n diolch yn fawr i ni yn fan hyn i Dr Dewi Alter oedd yn gynorthwyydd ymchwil gyda ni yn ystod haf cyntaf y prosiect yn 2022. Felly mi roeddwn ni yn awyddus i fapio'r maes i ddechrau, i weld pa destunau oedd ar gael ac ar y cwricwlwm yn barod yn ogystal â'r llenyddiaeth eilaidd yn ymwneud â'r pwnc. Mi roedd sefydlu partneriaid yn bwysig hefyd, athrawon, Cybac, Coleg Cenedlaethol Cymraeg ac yn y blaen. Ac rhwydweithio neuang hefyd gyda thrawstoriad y bobl, oherwydd roeddwn ni'n ymwybodol iawn o gyfyngiadau ein profiad a'n safle ni'n dwy o safbwynt trafod hunaniaethau amrywiol. Felly mae ymgysylltu wedi bod yn rhan bwysig iawn o'r prosiect o'r dechrau. Ac wedyn mi fwron ni ati i lunio 3 gweithdy ar ddadansoddi testunau drwy rhoi cyfle i athrawon ddod yn rhan o sesiynau ar-lein a gewch chi chydig bach mwy o wybodaeth am hynny yn y man. Felly mi oedden ni yn awyddus i weld beth oedd canfyddiadau yr athrawon cyn dechrau. Felly oedden nhw wedi cael gwahoddiad i ymuno â ni ar gyfer sesiynau hyfforddi. A felly mi roedd hi fel unrhyw brosiect sy'n ceisio mesur effaith, ddim bwysig iawn i ni weld beth oedd y canfyddiadau cychwynnol. Felly nathon ni ddarparu holiaduron i athrawon. I ddechrau, oedden ni eisiau gwybod yn gyffredinol pa mor hawdd oedd hi enyn ymateb mewn llenyddiaeth Gymraeg yn y dosbarth, pa mor boblogaidd oedd y pwnc fel oedden nhw wedi gweld hi ar lawr y dosbarth. Ac oedd y mwyafrif yn nodi fel gwelwch chi ar y sgrin, mae'n cymharol anodd neu anodd ar y cyfan o denu diddordeb dysgwyr mewn llenyddiaeth Gymraeg. Wedyn oedden ni'n gofyn cwestiynau ynglyn ag unrhyw bosibilrwydd i gael sgyrsiau am themau amrywiol wrth drafod llenyddiaeth Gymraeg, ac eto anamal oedd y math yma o sgyrsiau yn codi o safbwynt testunau trafodaeth a'r destunau llenyddol. Ac ar y cyfan felly, yr argraff yn sicr oedden ni'n gael oedd bod yna ddiddordeb yn y pwnc yma gan yr athrawon, ond bod pawb yn teimlo'n ansicr ynghylch y math o destunau i'w dethol a sut i fynd ati i ddechrau ar gynllunio gwersi fydde'n targedu'r pwyntiau yma yn arbennig. Yn sicr mi roedd y cyfranogwyr yn dymuno cael awgrymiadau darllen a dulliau darllen a mwy o hyder mewn gwirionedd i drafod llenyddiaeth, i drafod hunaniaeth a chydraddoldeb yn hyd-destun llenyddiaeth Gymraeg. Felly, ar ôl cael criw o athrawon ynghyd a gweld eu canfyddiadau cychwynnol, y cam nesaf wedyn oedd darparu gweithdai ar eu cyfer nhw. Felly, yna 3 gweithdy i greu rhyw gyfuniad o gysyniadau beirniadol a dehongli testunau hefyd, mewn ffordd ymarferol iawn fydda'n helpu i dargedu heriau a chyfleon cwricwlwm i Gymru. Felly beth awn ni nesaf ydy mynd â chi drwy rai o'r egwyddorion wrth gefn y gweithdai yma a chydig o'r gweithgareddau wnaethon ni rhannu hefyd. Diolch. Felly, fel o'n i'n sôn, un o'r prif nodau oedd mynd ati i ddangos posibiliadau llenyddiaeth fel ffordd o agor trafodaeth ar hunaniaethau yn y dosbarth. Ac mi oedd y dyfyniadau yma sydd gyda ni fan hyn yn chydig bach o ysbrydoliaeth falle wrth fynd ati i wneud hyn. Meddwl enghraifft nôl at y dyfyniad na gan Menna Elfyn, na lle gweithio mewn gwagle a gweld lle'n fel nodwedd sydd heb gyswllt ag agweddau eraill ar ein byw yn bod, yn fod y preifat a chyhoeddus, cymdeithasol a gwleidyddol. Felly, modd o fynd â llenyddiaeth y tu hwnt i'r hyn sydd rhwng clawr llyfrau bron, ac ystyried beth yw perthynas llenyddiaeth a phwy ydyn ni. Ac hefyd wedyn, y dyfyniad arall na sydd yn fanna, am y ffordd mae modd i lenyddiaeth ganiatáu i fyfyrwyr i ddangos empathi a hefyd i ddeall amrywiaeth. Felly, i ryddhau'r potensial yma felly sydd gan lenyddiaeth, eithon ni ati yn y lle cyntaf i edrych ar ddulliau darllen sy'n rhoi pwysles ar ymateb y darllenydd. Felly, yn y gweithdy cyntaf,
roedden ni'n awyddus iawn, sori, os modd gael y sleid ar gyfer gweithdy 1 yn fan'na. Gwych, diolch yn fawr. Felly, ar gyfer y gweithdy cyntaf, dwi'n rhoi rhyw flas bach sydyn i chi, gan nad ydych chi wedi bod yn y gweithdy falle, o'r hyn oedden ni'n ei wneud. Felly, eisiau cynnig rhyddid i'r darllenydd, dyna'r brif nod. Ac wrth gwrs, i'r rhain o chi sy'n ymwybodol o theori ymateb y darllenydd, beth i ni'n weld gyda'r safbwynt yma yw bod y darllenwyr yn chwarae rôl llawer mwy gweithredol yn y broses o ddehongli a chreu ystyr. Ac o achos hynny, o'n i'n teimlo bydd modd wedyn i ddisgyblion weld perthnasedd y testun i'w bywydau nhw. Bydde modd tynnu ar eu profiadau, cefndir, eu gwybodaeth nhw a'i hunaniaeth wrth ddarllen ac wrth ddehongli'r darn. Felly, y prif beth yw cydnabod rôl weithredol y ddarllenydd. Ac wrth gwrs mae'n agor y maes i wahanol fathau o ddarllen, gan fod pob darllenydd mewn gwirionedd yn wahanol, a'i darlleniad nhw'n cael ei amodi gan wahanol ffactorau, pethau fel hunaniaeth, darllen blaenorol, a hefyd amgylchiadau. Felly'r teimlad gyda ni oedd bod yn y dosbarth wedyn bod cyfle i olrhain ymatebion gwahanol a'i trafod nhw. Felly ni'n cydnabod bod testun llenyddol, bod na ddim un ystyr iddo fe, ond bod na ystyron lluosog mewn gwirionedd, a bod y dull yma o ddarllen yn ffordd o gydnabod hynny ac yn ffordd o archwilio hunaniaethau. Felly, i ni'n meddwl am yr athro wedyn fel rhywun sy'n gallu agor y drafodaeth fel petai ac arwen y trafod. Ac wrth wneud hynny, hyn wnaethon ni oedd cyflwyno gerdd hon gan Christine James, a dwi'n mynd i aros yn hir ar hon, neu byddwn ni yma drwy prynawn. Ond yn fras yr hyn sydd gyda ni yw cydnabyddiaeth, dwi'n meddwl, bod y darllenydd yn bwysig, ac mae perthynas gyfathrebol mewn gwirionedd rhwng awdur a darllenydd yw'r testun llenyddol. Felly bod angen rhoi grym, bod angen rhoi hyder i'r darllenydd. A reit ar ddiwedd y gerdd, ni'n gweld llinellau clo yna, nid yn nerth y dweud mae dawn, ond yn y gwrando grymus. Felly bod y darllenydd, bod y darllenydd yn bwysig yn y broses o roi ystyr i'r testun. Ac wrth i ni fynd ati i ddarllen rhagor am bosibiliadau'r theori a'r safbwynt yma yn y dosbarth, oedd y dyfyniad yma yn un nath taro tant gyda ni a dweud y gwir, am yr athro fel hwylusydd, y sawl sy'n gallu tywys y darllenwyr i ddarllen. Felly, na i neidio'n sydyn drwy'r dyfyniad, instead of telling about literature, our job becomes helping students discover what a piece of literature can mean. To use this approach successfully, we must truly believe that there is not one right interpretation for a piece of literature, but instead many possibilities. Felly dyna yn fras sôn am agor y drafodaeth a grymuso'r darllenwyr a'r athrawon fel ei gilydd yn y dosbarth. Rhywbeth arall buon ni'n neud yn yr ail weithdy wedyn, oedd rhyw ymarfer mewn darllen yn gyfochrog. Felly eto dwi ddim yn mynd i fynd yn fanwl drwy'r cerddi yn fan hyn, ond yn syml be wnaethon ni oedd dewis cerdd sydd ar y maes llafur Tygau, sef y ferch wrth y bar yng Nghlwb Ifor gan Rhys Iorwerth. Felly mae'n un o blwyddyn nifer o destunau gan feirdd o ddynion sydd ar y maes llafur. Mae'n ddigon o ddewis o destunau gan ddynion yna. Felly mi aethon ni ati i ddewis y gerdd hon, a'i chyfosod hi wedyn gyda y gerdd hon gan Mary George, Cariad Cyntaf. A'r bwriad oedd edrych ar y cerddi ochr yn ochr fel petai, mwyn gweld pa fath o dueddiadau sydd ynddyn nhw. A dwi'n cofio cael rhyw foment o ysbrydoliaeth wrth fynd, dwi'n gwybod sych chi wedi bod i weld galeri ym Manceinion, ac mae yna arddangosfa gyda nhw ar enw Rethinking the Collection. A'r hyn maen nhw'n wneud yw gosod y darnau celf enwog canonaidd yma yn bennaf gan ddynion gwyn breintiadig. Ac wedyn, ar yr ochr fel petai yn cynnig llun arall sy'n rhyw wrthbwynt i'r hyn sydd yn y casgliad fel petai. Felly, wrth i ni wneud rhywbeth tebyg gyda testunau llenyddol, edrych ar un gerdd sydd falle ar y maes llafur ac un wedyn nad yw ar y maes llafur, mae'n cynnig cyfle i godi cwestiynau am y canon llenyddol, am y dewisiadau sydd yn y maes llafur, a chyfle hefyd i ail-edrych ac ail-ystyried. Felly, yn y gerdd hon gan Rhys Iorwerth,
cerdd am gariad hetero-rywiol sydd yma, y dyn yn edrych ar y ferch fel petai o bell. Oedd na deimlad efallai mai, chymryd be maen nhw'n alw, falle y male gaze sydd yma ar golwg, y gwrywaidd o bosib yr llais sydd yn y gerdd, ond bod y gerdd arall wedyn sydd yn cael ei rhoi ochr yn ochr â hi, yn llawer mwy amwys bod yna fwy o fylchau efallai, sy'n rhoi rhyddid i'r darllenydd wedyn i gynnig i ddarlleniad a'i ymateb ei hun. Felly dyna un o'r negeseuon gyda ni oedd bod modd edrych ar sut mae dewis testun llenyddol mewn gwirionedd, falle os oes yna rai sydd yn cynnig bylchau neu bosibiliadau creadigol, bod rheini'n gallu arwain wedyn at drafodaethau am ddarlleniadau amgen. Mae'n cymryd cyfle hefyd i adnabod safbwyntiau i ddeall sut mae safbwyntiau'r awdur, y testun a'r darllenydd yn cael eu siapio gan syniadau neu normau canolog. Normau am rywioldeb, am hunaniaeth, rywedd, am hil ac am genedligrwydd. Ac wedyn bod bwrw ati wedyn i adnabod y normau yna a hefyd i'w herio nhw a cwestiynu nhw. Felly dyna'n fras oedden ni'n neud wrth gyfosod testunau. Ac wedyn yn y trydydd gweithdi, mi oedden ni'n mynd ati awgrymu testunau posibl i'r athrawon i defnyddio. Felly, yn tynnu ar yn hymchwil ni, aethon ni ati i rannu testunau a hefyd fframweithiau enghreifftiol o ran sut gallu di dadansoddi nhw yn y dosbarth. Felly, yn nod mewn gwirionedd, oedd cynnig cymorth i athrawon wrth iddyn nhw fynd ati i adeiladu eu cwricwlwm newydd nhw, bod y cyfle yna wedyn i archwilio profiadau amrywiol iawn yng nghyd-destun Llenyddiaeth Gymraeg. Felly, yn edrych ar wahanol agweddau ar hunaniaeth, edrych ar anabledd, rywedd, rhywioldeb, hil, crefydd, oed a chenedligrwydd. Ac wrth i ni fynd ati i drafod y testunau yma, yr neges oedden ni eisiau i pwysleisio wrth gloi oedd bod hunaniaeth wrth gwrs yn gysyniad hylifol, bod e ddim o reidrwydd yn rhywbeth sefydlog ac yn ddigyfnewid. Bod e'n perthyn i'r ffordd i ni'n meddwl amdano ni'n hunain, ac felly bod eisiau cydnabod falle yr hylifedd hwnnw. Felly dyna'n fras oedd gyda ni yn y gweithdai, a na i drosglwyddo yn ôl i Siwan nawr i gael sôn am yr ail gam yn y prosiect. Gwych, diolch yn fawr Rhiannon. Oedd yr ymateb gan yr athrawon i'r gweithio cyntaf yn hynod o gadarnhaol a phob un yn awyddus i barhau ar drafodaeth ac i ymestyn yr hyfforddiant i roi'r cyfle iddyn nhw dreialu y syniadau, y testunau, dulliau darllen yma yn y dosbarth eu hunain. Felly aethon ni am gam pellach yn y prosiect a chael nawdd i greu gweithdai pellach oedd yn galluogi'r athrawon i dreulio amser yn eu dosbarthiadau yn rhoi'r ymarferion yma ar waith. Felly gofynnwyd i athrawon ddethol y testunau a dewis ar gyfer pa grwpiau oedran oedden nhw'n teimlo oedd y testunau'n fwyaf addas. Ac roedd yr ymateb gawson nhw yn y dosbarth yn arbennig iawn, yn wych ac yn gadarnhaol. Ac yn dystiolaeth bod defnyddio testunau fel yma yn creu awyrgylch ac ymatebion gwahanol i'r arfer falle o fewn y dosbarth Cymraeg. Dyma chi ymateb un athro i wers a lunwyd o amgylch cerdd Llio Maddox, Ti ddim fel genod eraill, cerdd ffeministaidd iawn sy'n herio ystrydebau rhyweddol, ac medde'r athro wedi ymateb yn dda am y dosbarth, felly trafodaeth danbaid, nifer fawr yn barod i leisio'i barn ac ateb ar goedd mwy nag arfer, gan roi enghreifftiau o misogynistiaeth real yn eu cymdeithas nhw heddiw. Felly'r ymateb yn hyglyw gan bobl yn y dosbarth o ddim fel arfer falle yn ymateb ar lafar i destunau llenyddol, ac hefyd yn dangos perthnasedd y testun i fywydau go iawn, i sefyllfaoedd oedd yn rhan o fyd y bobl ifanc yma. Felly ymateb cadarnhaol yn fanna. Wnaethon ni hefyd yn un o'r gweithdai dynnu sylw at ymdrechion newydd yr urdd i greu cymuned ar gyfer i heilodau LHDTC+. Ac ar faes yr Eisteddfod yn mis Mai, fe greuwyd ardal cwiar na nog mwyn bod yn ardal liwgar gynhwysol i adlewyrchu yr gymuned hon. Mi ofynnon ni felly i
athrawon ystyried cerddi oedd wedi ymateb i'r ardal hon, oherwydd mi roedd yr ymateb yn fegynnol iawn ar y pryd. Felly mi roedd ganddoch chi bobl fel Jeremy Miles, y gweinidog addysg a'r goedd yn cefnogi'r ardal yma, ond wedyn ar y cyfryngau cymdeithasol mi roedd yna hefyd gryn feirniadaeth hallt. Yn ogystal fe gafwyd 2 os nad 3 cerdd yn ymateb yn uniongyrchol i'r ardal hon. Ac un ohonyn nhw gan Gareth Evans-Jones o'r enw Gwyddor Gwenu, nathon ni rannu gyda'r athrawon a gofyn tybed a fysa hon yn addas ar gyfer y dosbarth. Fe ymatebodd yr athrawon yn frwdfrydig i'r syniad yma, sawl un yn creu dosbarthiadau o amgylch y thema hon, a dyma chi ymateb un o'r athrawon unwaith eto i'r drafodaeth a gafwyd yn y dosbarth pan ddefnyddiwyd y gerdd gan Gareth Jones Evans, ac mae'r gerdd yn cynnwys, mae'r gerdd yn cyfleu diffyg goddefgarwch, y sawl sy'n gwrthwynebu hunaniaethau rhywedd o rhywioldeb, ac yn arbennig yn y llinell i beth sy'n isio hynna i gyd, i beth sy'n isio'r holl amrywiaeth yma. Ac mae hi, yr athrawon, felly yn myfyrio wedyn ar y gerdd hon yn yr ymateb yma. Na i dyfynnu chydig, waw, dyma agor nyth cacwn, teimladau cryf, nifer o bechgyn hyderus yn cwestiynu pam fod angen ardal fel yma. Eraill, yn ddigon craff i weld bod rhagfarn yma yn erbyn hunaniaeth pobl, yr un math o ragfarn a'r garfon o bobl yn y gerdd i beth sy'n isio hynna i gyd. Fel athro, roedd clywed rhai o'r ymatebion yma nifer yn rhagfarnllyd iawn yn pwysleisio'r angen i gyflwyno testunau fel hyn yn rheoledd o fewn yr ystafell dosbarth. Felly fan hyn mae yna dystiolaeth bwerus iawn o rym llenyddiaeth i gysylltu a themau o bwys, themau dwys, themau perthnasol y mywydau pobl ifanc. Ac hefyd yr elfen ryngdestunol yna, bod myfyrwyr yn gallu gweld y berthynas rhwng agweddau rhagfarnllyd a'r lafar gyda'r hyn sydd wedi archwilio mewn testun llenyddol. Felly hynny'n creu cyfanfyd cyfoethog iawn iddyn nhw o brofiadau a thestunau i dynnu arnyn nhw wrth ymateb i wahanol sefyllfaoedd. Felly mi roedd yr athrawon yn teimlo bod yna sgyrsiau newydd yn y dosbarth yn codi oherwydd bod nhw'n archwilio'r themau amrywiol hyn. Ac nifer yn teimlo bod hynny nid yn unig yn ddiddorol ac yn ddifyr, ond yn bwysig ac yn arwyddocaol o safbwynt creu safiad yn erbyn rhagfarnau a dyfyniad yno hefyd gan athro arall. Mae mynychu'r gweithdai yma wedi bod yn fuddiol mwyn cyflwyno testunau newydd a lle fod yn sbardunau da mewn gwersi, ac wedi gwneud i mi sylweddoli fod angen dewis sbardunau mwyn herio rhagfarnau hyd yn oed gyda dysgwyr cyfnod allweddol 3, felly blwyddyn 7 i 9 oedd gan nhw mewn golwg yn fanna. Lle ar ddiwedd y prosiect fethon ni ati unwaith eto i holi barn a gweld beth oedd canfyddiadau'r athrawon, a phob un yn teimlo'n fwy hyderus wrth drafod hunaniaeth ac wrth ddewis testunau. Un yn dweud bod profiad gwerthfawr oedd mynychu, wir wedi codi fy hyder. 100% hefyd yn awyddus i gynhwyso neu i gymhwyso'r hyfforddi i'w harferion ar lawr dosbarth. Un yn diolch am yr holl syniadau, roedd yr ymateb i'r adnoddau yn y dosbarth yn wych, ac felly rydw i wrthi'n creu unedau newydd o waith ar hunaniaeth a lleisiau ar gyfer ein cwricwlwm newydd. Felly, yn cael ei hysbrydoli gan yr hyn oeddwn ni'n rannu ar y prosiect yma i fynd ymhellach, a dyna oedd yr gobaith hefyd oedd bod yr cnewyllun falle yn deillio o'r prosiect yma, ond bod y sbardun yn mynd yn nhw gam ymhellach wedyn yn ei sefyllfaoedd, yn ei cyd-destunau unigol eu hunain. Ac hefyd mi roedd pob un o'r athrawon oedd yn rhan o gam 1 a cham 2 yn awyddus i'n gweld ni yn datblygu'r adnodd yma i fod yn rhywbeth oedd ar gael yn genedlaethol, a dyna lle dyn ni erbyn hyn mewn gwirionedd. Felly cam 3 erbyn hyn wedi cael arian i gwblhau hyn o fewn y flwyddyn nesaf. Mwyn comisiynu ymchwil farchnad sy'n digwydd ar hyn o bryd, ac wedyn i greu adnodd, greu pecyn digidol fydd yn galluogi athrawon i lawrlwytho enghreifftiau ac deunyddiau fydd gobeithio yn cefnogi eu harferion yn y dosbarth o safbwynt trafod llenyddiaeth Gymraeg. Felly, pecyn cymorth electronig yw rannu'n genedlaethol sydd ganddo ni
sydd chi ar y gweill. Ac a'r gobaith wedyn ydy bydd hwnnw ar gael i athrawon o fewn y flwyddyn nesaf. Felly dwi'n credu ein bod ni ar fi'n cyrraedd diwedd y cyflwyniad. Felly mae yna gryn bethau dyn ni wedi elw arnyn nhw ac wedi dysgu hyd yn hyn, a dyn ni'n hynod o ddiolchgar am gyfraniad dewi fel ein cynorthwyydd ymchwil, ac hefyd yr athrawon sydd wedi bod mor frwdfrydig ac mor barod i rannu ac i gael sgyrsiau gonest iawn efo ni ynglyn â'r heriau maen nhw yn wynebu yn y dosbarth a'r cyfleoedd sydd i danio dychymyg pobl ifanc gyda llenyddiaeth Gymraeg. Felly, dyn ni yn teimlo bod yna gymuned o ymarferwyr ymhlith yr athrawon bellach wedi chreu, a bod yna ddylanwad wedi bod ar hyder gwybodaeth a pharodrwydd y cyfranogwyr i gynnwys rhagor o amrywiaeth ar ei meysydd llafur. Felly, fel soniais i, y cam nesaf ydy datblygu'r adnoddau becyn electronig, gobeithio a fydd yn arwain at newid y ffordd mae llenyddiaeth Gymraeg yn cael ei ddysgu yn y sector addysg uwchradd, ac mae hefyd wedi'n ysbrydoli ninnau fel ysgol i edrych ar y ffordd dyn ni'n ymwneud â hunaniaethau ar ein cwricwlwm ni'n hunain. Felly mae yna adolygiad ar y gweill o'r math o destynau cynradd ac eilaidd dyn ni'n ei rhannu gyda myfyrwyr ar ein modiwlau ninnau yn rhan o draweffaith ehangach darllen hunaniaethau. Felly, dwi'n credu mai dyna ni am y tro, Rhiannon, os hoffet ti ddweud gair bach wrth i ni gloi hefyd. Ac dyma ein manylion cyswllt. Mae ganddo ni ryw ychydig o funudau, os oes yna rhywun yn dymuno gwneud sylw neu ofyn cwestiwn. A byddwn ni'n hynod o falch am syniadau hefyd am bethau byddwch chi'n meddwl fydde ddefnyddiol i ni ystyried ar y prosiect darllen hunaniaethau. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser a chamynedd o soniais i ar y dechrau yn fanna. A diolch yn fawr am ymuno efo ni prynhawn yma.